Kobo kudungma jora wngkha vlog rok swnamjakya, norok bai kok rok sajakya, vlog rok khlaijakya. Posondo wngkha de naidi. Abo wngkha Agartala ni shortcut lama. Kaisa app tongo, abo bo download khlai nadi. Lockdown ni o jorao shopping rok khlainani hinkhe bwswk tekto wngnai na. Tini abono shopping khlaina bagwi tabuk thangwi tongo. Shopping bolte bisi kwbang ya, just kaisa shoe painai, juta rok kwrwi kha tei kaisa. Haino hai lamso ani YouTube channel no, ani mung Sujit Tipra, norok nai tongo tabuk Sujit Tipra ni channel. Kobo kudungma jora wngkha vlog rok swnamjakya, norok bai kok rok sajakya, vlog rok khlaijakya. Tamoni hinkhe abono reason norok sai manna ani sak hamya tongmani bagwi ang hospital o kwlaijak tongo. Tabuk iko chwng tabuk office tolago scooty bai thanglainai, yang Sobuj tongo. Chwng scooty bai thanglaiwi puila gori painai, gori paimani yagulo juta painai. Je kok salaimani vlog tangwi norok aswk sal romwi nukya, kwbangma question khlaikha ano. Vlog aboni baino nukya wngwi tongmani je ani ang IGM hospital o saltham kwlai tongmani, gana gini ani stone ni bo problem wngkha hwnwi sai mankha. So sak hamya ni bagwi vlog rok eto din nukya wngwi tongmani norok. Haini bagwi ani vlog phaiya, phiya khe ba tini haino hai tei kisa kwtal o vlog, jodi norok chajak khe please video no like khlai di, comment khlai di, subscribe khlai di, share khlai di. Norok jeta prottekta YouTube jara video swnam borokni khuktwi o kokno khnana, hwnkhe ang bo same kokno sai tongo. Ani kok bo norok same kokno, jodi norok jara kwtal phainai, nugwi tongnai norok like khlai di, share khlai di, subscribe khlai di, comment khlai di. Phaidi hwnkhe chwng tabuk nailainai lockdown ni o jorago Agulini market rok eba khe shopping mall rok bahai. Loge tongdi, norokno bo phunuk. Hai, oko, o gori nakha, o jaga o, abo ang sob somoi dokano gori paimani, o gori dokano, sob somoi no phai ang o jaga pai prai no, norok bo paina muchung khe phai mano, o jaga phai, o dara song tongo, o jaga kwbangma gori rok tongo, norok lockdown ni o jora o phai posondo wngkha de naidi, jodi nai khe norok bo sai mano, comment khlai mano, sai mano. So, abono tabuk gori paikha, tabuk juta painani bagwi thangnai. So, norok bo loge tongdi, nai tongdi, bahai tongkha, abo bo sana tabuk. 7 number juta rwtwkmani pura manliya juta, hingke juta to pai manliya, gori simi pai thangwi paikha. So, haino hai teisa ma phaiphinai, belai no bad luck hwnwi mano juta ni bagwi no phaimani, but juta manliya 7 number ni, haini bagwi ang je mane ang je type ni juta nai o type ni juta manliya, hingke tabuk gori simi no pai 250 taka bai gori simi no pai phai paikha, hingke khwna rogo teisa ma phaiphinai juta ni bagwi mankha. Tabuk chini office ni colleagues bini bagwi tiffin twlangna bagwi hwnwi saka bo. So, bini bai tiffin twlangnai, tiffin chajakna bagwi twlangdi hwnwi saka ba tiffin ma twlangnai, hingke tiffin twlangna bini bagwi, abono khapani takhuk tei bukhuk norok nai tongdi, nai jodi video to jeswk mansak khlai chaitugwi tongo, jodi norok hamjak khe to please support khlai di. Thangnai sal rogo already tei kisa ni bai 5K subscriber kana wngwi tongkha, to 5K subscribe khlai rwjabani dakti dakti no. Abo wngkha Agartala ni shortcut lama, eba khe shortcut goli hwnwi mano, kwbangma borokno sini phano maya wngwi mannai. O shortcut goli no. Tamoni hwnkhe chwng yango belai no traffic jam. Tabuk traffic, office ni simi nogo kiphilnani jora hwnkhe ba traffic jam ni o jora o hwnkhe chwng shortcut lama twi chwng thangwi tong norok nai mannai. Tabuk direct abo o lama thangwi ekdom tamoni hwnkhe Kodamtoli, Kodamtoli o thangwi painai o lama. Abo kok yang twi thangwi chwng direct BJP party office gana o thangwi advisor ni o jaga ang tiffin chago age prai nogo tiffin chamani bai no gas wngwi tabuk bohok phatina nai tongani tabuk abo hai condition. So tiffin nagwi thangnai office o. Norokno bo phunuknai nai. So guys, tabuk phai sopaikha, norok sai mano je karonni bagwi, je karonni bai town o thangmani, juta bai tei gori nainani, paina bagwi, karon ani juta ekdom lockdown ni bagwi chogwi thangkha, gori bo ekdom chogwi thangkha. Phiya khe ba belai no kopal hamya hwnwi mano, ang je type ni juta nana muchungmani abo hai type ni juta manliya, norok bo nukha na. Actually, je type ni bolte, 7 number juta rwtungmani, 7 number se kwrwi kha bo bini dukano. Lockdown ni bai mal sopai liya kho, hinkhe gori to abo nakha, naidi naithokjak kha kisa sabai di comment khlai gori. Hinkhe abono norokno sanai, norok ato din to ani belai no sak hamya tongmani, tabuk bo condition hamya no ani, tokhono try khlaio, o jora o phano norok bai kok sanani bagwi, video rok khlai tonani bagwi. Jeta doctor samani ani stone kainwi wngmani bagwi hinkhe tabuk 20 din jora rwjak, hinkhe aboni yagulo jodi hamya hinkhe operation ma khlainai hwnwi bo sakha. So abono twi ang belai no tension o tongo o sal rogo. Phiya khe ba sai manliya tamo wngnai, joto jodi norokni hamjakma tongkhe, norokni surimung tongkhe, kha khlaio kaham no wngnai hwnwi. So norokni hamjakma atwi kheno loge rwdi. Aro tei kaisa kok abo nang sanai tini o video ni bwkhaktwi. O video ni tola o ang kaisa link rwjak tongo, o link rw ano, maybe ani YouTube ni je video rok norok nukna, o video ni kintu prai no edit khlai rwo chini Xavier Kolai, mane Xavier no ani o video ni bwkhaktwi bo belai no kha kaham tei hambai yapharo, bo aswk editing naithothok khlai rwmani bagwi bono ta hambai ma yapharnai no. Gana gini chwng abo bo bono sanai, tabuk to ang office o tongo, norok nugwi manna. Hinkhe office o tong twtwi office o ani atta news rok tongo, abono painai. Tei khe norokno abo bo sanai je mane Xavier aswk naithothok khlai video rok editing khlai rwo, haini bai nono belai kheno hambai yapharo mwnai. Ar norok bini YouTube channel tongo Xavier Kolai, o jaga already bini 7K subscriber wngwi tongjak. Hinkhe gana gini bini bo kaisa app jeta YNB hwnwi kaisa app tongo, jeta Play Store o thangkhe norok Play Store o thangwi YNB apps norok abo bo download khlai nadi, tamoni hinkhe o YNB o entertainment type ni teibo naithok naithok concept, young mind ni talent, bini je talent, bo talent ni concept norok nugwi mannai. O app ni through te bo kwbangma buini music video rokno bo free promote khlai rwo, norok abo bo nugwi mannai. So, o app ni twi bo salsa jora o jora mankhe video swnamwi rwano ang norokno, o app bahai khe tamo khlaina nang, tamo, o app ni review type ni ang norokno khlai rwano, phiya khe tabuk bo kaham khe bo launch khlai o kho o app no. So, tophano norok jodi kebo tabukni simi no hamjagwi kebo download khlaina muchungwi tongkhe Play Store o thangdi, Play Store o thangkhe YNB hwnwi rwkhe no phai anw, House of Entertainment. Phiya khe ba o kok nang sanai link, link to tola o rwjak no tongnai, norok link ni simi habwi bo download khlai mano. O kok nang sanai tabuk je ani YouTube o bo already 5K subscriber kanani nai tongkha, norok 5K subscribe karwi rwdi, tei kisani bagwi subscribe khlai di, aswk konjusi ta wng bai di. So, abono khapangni takhuk tei bukhuk, tinini bagwi ani o chikonsa kaisa video o jaga no mwthak sinai. Phainai sal rogo chaitongnai norokni bagwi kaham kaham video swnamwi tonani, vlogging type ni update, main update ang norokno already rwi tongo Xavier, bo already ani YouTube o norokno update rwi tongo, norok bo bai bo gwdalai mano. Hinkhe norokno abono ang koinai ani Instagram tongo, Instagram o bo follow khlai di. Karon Instagram follow khlai mano, o jaga picture rok norok nugwi mannai. Ani Facebook page tongo, jeta page ang daily corona update rok rwi phaio, live phaio, page bo norok follow khlai di. Ar YouTube o account eba khe ba o channel no bo norok subscribe khlainani ta pok di. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno, haino hai tei kisa kwtal video malai phainai. Aswk jora romwi no norok kaham kwrwng kheno tong di. Tei jeswk mansak nini gana gini lukurokno bo kaham kwrwng tonnani chaituk di. Stay home, safe life. Tei haino hai tei kisa kwtal video norok bai malai phainai. Bye bye.